Sáttu við hana? Já, komum okkur vel saman.
blessa, ég er að hlaupa auðvitað. Hvað er strákurinn? Það er verið að finna ljós til að setja 11, hún er biluð. En það er ekki 150 mannskráður held ég, sem er bara frábært. Sigur skráning á síðustu 2 kvöld. Minnum bara á að bestu 4 kvöldin af 6 skilda. Þannig að ef einhver búinn að skýta í degi þessi 2 kvöldin, þá á hann næstu þetta kvöld og svo næstu 3 inni. Og þeir sem ætla að borga með endilega gangar á því bara sem fyrst. Það er ekki margir einhverjir. En við skulum bara byrja þetta. Þetta eru 8 riðlar bara eins og verið hefur. Það eru 2 7 manna. Það eru 6 manna. Og hver riðl með 2 spjöld. Þannig að í 6 manna riðlunum er allir að gera eitthvað í hverju umferð. 4 að spila og 2 að skrifa. Svo er 1 í pásu 7 manna. Og endilega bara þeir sem eru í 6 manna riðlunum ef það gengur mjög smurt hjá okkur og þeir eru búinir á undan 7 manna riðlunum og með einhver að skrifa 1 leik kannski. Efstu 4 fara áfram, og 32 mann úrslit og safna sér þá stigum og fleiri stig kvöld og kvöldi. A-riðillinn er á 15 og 16. Arnþór Gylfi, Alli Helga, Arna Berg, Stjáni Örnóls, Bjarki Freyr, ég og Aron Stefánsson. Þetta er dauðariðill. B-riðillinn á 13 og 14. Óskar Jónasson, Jónas Helgason, Runólfur, Hjörtur Geir, Pétur Veigar og Ingi Hannar. Þetta er dauðariðill. Já, C-riðillinn er síðan á 11 og 12. Valþór Atli, Normi Ólafs, Ásinn Gylfi, Allen, Tolla og Heiðar Ingi. Svo er það 9 og 10. Það er D-riðillinn.
Gísli Reynsson, Siggi Páls, Halli Þorláksson, Sigur Tómar, Stefán Örn Sunna. Liðin á 7-8. Pétur Örn, Gunnar Óli, Unnar Þór, Hörður Ingi, Einar Helgi og Valur. 5 og 6 verður það EF, Jón Svavar, Ásgeir, Ólöf, Hjálmar, Dóra og Ágúst Vilbergsson. G-riðillinn er á 3 og 4. Raggi Úlfar Ragnarsson, Jón Örn, Axel James, Öðróni, Þórólfur Leysson. Og áliðin 1-2, Jakob, Ágúst, Hans, Viðar Valdarsson, Ágúst og Eggert. Hefur, áfram let's go og gangið högg, verið gönd og við görum eftir spjaldtölunum. Og úrlega eftir 15 fyrir, það er ekki búið að klára leikinn. Þetta er Kívi, Bletti, Kelly. Og vinna 2 leiki í riðli. Ég finnir þetta fyrir 5 minútur. Efra nafni fyrir að búla. Erum við sæðið riðli? Dauðar. Skara Matis. Ekki skoraðar við mér svona í tímilíku. Þú verður sjálf með það. En þú verður aftur mótið okkur, það er 3.
54 is 59. Ik nog hullen. Nee, dat is goed.
Good job. Hlíf og Pétur, ég og Óskar.
Best að vera inni.
næst. Groot.
útskottin ekkert að vera í þetta. Hjörtur í byrni. Á ég að Pétur. Ég kasta eitthvað að skrifa það aðeins. Já. Þú ætti að byrja að rúlla, það var að vera næst. Þú skal byrja að...
þá hlýt ég að heyra skrifað. Já, hlýt ég að skrifa.
9-2. Kemst ekki nær. Já, 60. Getur mér líka ná. Komst ekki mikið nær. Ég og Hjörturinn. Fyrir beinni. Hvorum meginn það? Hérna meginn. Hjörtur Ingi í beinni. Við viljum líka sviðsins. Hvað er það að reyna? Ég er búinn að vinna 2 dagar. Síðast vikið. Já, ég tók bara 4 röð.
Ég skoraði ekki neitt. Ég hlýt að skrifa það ekki.
Double. Já, það er.
Sigur í öllu samt eða? Að vinna alltaf?
leik við Anna Helga. Fyrsta setið. Já.
Já. Svo sem verið duglegur. Hefur við. Hvað hérna? Fór enginn í... Ég bara... Svo var ég með, hvað var hann að borða þarna? Það hefði alveg svolítið að vera hingað, þannig að ég veit ekki um það. Það er samt alveg gaman að því, sko. Stop.
14. Viðar Valdimarsson og Sunna Valdimarsson. Shit! Þú séu flott. Herru, 13 Óskar Jónasson og Hjálmar Orri, 12 Siggi Páls og Hákon, 11 Jónsson og Ingi Hannar, 10 Valur Sigurðsson og Aron Stefansson, 9 Valþór og Jónar, 8 Hjörtur og Ólöf, 7 Ágústsson og Stefán, Örn, 6 Axel Tims og Kolla, 5 Aron Gylfi og Ergi, 4 Jón Ólafsson og Guðmundur, 3 Pétur Örn og Ali Helga, 2 Ágúst Örn og Jónas Helgason og á ástum Sigurður Fannar Tran. Og nafni sem fyrir ofan fyrir að múla. Hvað?
hent ykkur í þessum tölum sem eru tilbúin. Sem er þarna. Já, það er mjög gott. Það er 150, það er henni. Ég var að einblína þig.
úrslit.
27-27. Þetta er bara mjög hjálpið. Skoðan með þessum streamöndin, ég var bara alltaf tíma bara. Kjell að byrja. Það var býða hans, ég veit bara ekki. Það var snúa spiltur. Svo 13. Já. Það er svona kubbana bak, ég með ekki þetta. Það eru fleiri ínri. Já, 20 brútan. Já. Nei, eina sem að því sko. En það er líka miklu gáður bara að taka það endan af. Ég gera það alveg með. Skakt að beita. Og ég var að laga það, mér finnst það. Ég veit svo left. Við erum darrið sér í góð. Það er svoleiðis. Áfriða mjög.
að ég sjá þig.
afstöngin.
42.
Ekki skrugur. Ég veit það. Ég gera það. Gerðum. Þrír og sex.
Jesús.